Sanibonani bazalwane nonke egameni lenkosi Jesu Kristu. Wakamsibi isibongo sami indodza lesizisiwe lethatha Jesu. Amen. Ngawucela ukuthi sithandaze bazalwane. Sibonge lenkosi lenemusa kangaka. Babe wethu longcwele umuhle kakhulu. Phakeme Jesu. Umile kude kube phakathi. Akekho ke Nkosi lo njengawe kulomhlaba lesihleli kuwo. Nasemazulwini kude lofanana nawe. Nakaphasi lomhlaba. Umile kude kube phakathi naphakathi. Awuguquki. Disekelo takho atinyakatiswa. Livi lakho liyawukuma kude kube phakathi. Siyabonga babe kukhonta inkosi lenguwe. Sibonga Moya Ngcwele unamathela kuwe. Sibonga ukuthi babe usethwale usivikele kude kube ngesikhathi lawa ngemandla akho lokhombisa kithi lokhu ngibona usibheketelela kwakho lokukhombisako kithi semhlabeni keJesu sikhonta wena sethwale babe na live lakho lisetakwehla lehle empilweni yethu Nkosi lisiguqule liqale ngami Moya Ngcwele lingehlule ngegama lika Jesu. Siyabonga kuNkulunkulu wethu lomuhle. Ngena Nkosi umzalwane ngamunye ngamunye asalalele ukukhuluma kwakho. Ufihle umfana wakho lamuhla loda ukukhuluma ngaye kithi egameni la Jesu Kristu waseNazaretha. Thulisa ke yonke imimoya yesikhathi lemelana nekufa livi lakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya Ngcwele siyabonga Nkosi. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Ngiyalivusela bazalwane la sikhona khona enzaweni ehlukene. Silalele livi lenkosi, sibukela livi lenkosi egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga Moya Ngcwele losakhele losuku lwabaluhle ngalendlela. Wasinikeza lithemba lephila egameni lika Jesu Kristu. Wasinikeza amandla savuka siphilile. Sizathu sakhe ukuthi sitokuva livi lakhe. Siyabonga bazalwane egameni lika Jesu ukuthi nawe Nkosi yami uthathe lesikhathi ushiye konke longakwenda but ulalele livi laNkulunkulu wethembeke ungekho esopheni. Inkosi ikwanzisele nemadatha akho egameni lika Jesu. Ngengcike ikwanzisele nemali yakho ngegama lika Jesu Kristu. Nempilo yakho yanze egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga sihloko sami. Ngicela sifunze livi lenkosi lamuhla sinawe. Sihloko sami sithi uNkulunkulu uhlala ngekhathi kithi. Oh hallelujah. uNkulunkulu uhlala kuphila ngekhathi kithi, ula ngekhathi. God ngesilungu God dwells in us. Oh hallelujah. uNkulunkulu uhlala ngekhathi kithi. Amen. Cela sifunze livi lenkosi encwadini yezenzo noma imisebenzi yabapostoli chapter 17. Sitaqala ku verse 16. Acts chapter 17. Ngitawufunza le verse la 16. Sitawube sesiyachubeka. Sihloko sakhona sithi Paula eAthene. Paula eAthene. Ngesikhathi Paula asehlele Athene alinzele boSilasi naTimothy. Moya wakhe wakhathatheka kakhulu nakabona tithombe taboNkulunkulu letatigcwele kuleli dolobha. Amen. Ngesikhathi Paula asehlele Athene noma Athene alinzele boSilasi naTimothy. Livi lenkosi lithi lo moya wakhe wase uyakhathatheka
Glory to Jesus. Khathathwa yini Pawula? Livule Nkosi lithi ukhathathwa kulendzawo lahleli kuyo. Kanti ngoba igcwele tithombe tabo uNkulunkulu. Lonke lelidolobha linetithombe tabo uNkulunkulu. Amen. Asemthandaze. Ufanelwe ukubonga, ufanelwe nalutumo, alishinji izwi lakho, bawena ngo bawena uyinkosi. Baba, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, nalive lakho Nkosi, liphefumulelwe kuwe, likhulunywe kuwe lakho, labe kulidistribute ngekwetindzimo temlaleli ngamunye ngamunye temzalwane, egameni la Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uyakhathatheka Pawula, dihlobo tami, ukhathathwa kulendzawo lakuye ngoba igcwele tithombe tabo uNkulunkulu. Makabonge Mongcwele. Ngoba na usizisiwe ukubita ukuthi ukhathatheke ngendzawo lokuyo. Amen. Lapho into kahambi kahle, sono sisidlangile sibidlangile kulendzawo, udzinga ukuthi ukhathatheke ngayo, uye enkondweni uyithandazele. Lesilivule Nkosi, uyakhathatheka Pawula ukuthi uhleli la then la khona la umele boSilas bana Timothy, kodwa ubona tithombe tabo uNkulunkulu lapha uyakhodwa kubi, lapha uyaphithitela lo uNkulunkulu lophilako akakhodwa, but kunetithombe tabo uNkulunkulu enqumbi. Oh hallelujah. Makabonge Mongcwele. Uyakhathatheka egameni lika Jesu. Asesichubeke sifunze. In the mighty name of Jesus Christ. Now tell kuya ku verse 21. Bese seniyawubilika verse 33. Khona lapho ku Acts chapter 17. Verse 21. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ligama lenkosi akubonge. Hallelujah. Asemfunze bazalwane. Kufunzeka kanjani? Verse 21. Phela tonke takhamuthi letihambi tase-Athene tatichitha sonke isikhathi sato ekukhulumeni nasekulaleleni noma ngabe yini lensha. Pawula wema emhlanganweni yase-Areopagusi wathi, bantu base-Athene, ngiyakubona ukuthi niyakholwa impela, ngobe ngithinte ngisahamba kuleli dolobha lenu ngibuka letindzawo lenikhontela kudo, ngakhanza ukuthi kunelilati lelibhalwe ukuthi uNkulunkulu longadinwa. Amen. Ngakho-ke lenikukhonta ningakwadi, ngiko-ke lokhu lenkushumayela kini. Lo uNkulunkulu lo wenda yonke indalo yemkhathi, uNkulunkulu welizulu nemhlaba, akahlala emathempelini lakhiwe ngetandla tebantu, futhi akadzingi nalutho lolungumsebenzi webantu lakamnika lona, ngobe yena nguye loniketa impilo nekuphefumula nako konke kubantu bonke. Wenda tonke tive ngamuntu munye ukuthi lihlale ebusweni bonke bemhlaba, wemisa tikhathi tekuphakama netekwehla kwato kanye nemikhawulo lapho kufanele tigcine khona. Wakwenda lokho ukuze timfune kumbe tingamthola ngesikhathi tisamfuna. Ibe kanti uNkulunkulu akekho khashane ngisho nakumunye wethu, ngobe siphila sihambe sibuye njengoba sinje, netimbongtakini tishito tathi nathi futhi singumliba wakhe. Verse 29. Njengoba singumliba wakhe,
akukafanele ukuthi sicabange ukuthi isimo saNkulunkulu sifanana negolide noma nesiliva noma nelitshe lokungumsebenzi lobadwe ngebungcweti nangecabanga komuntu. Verse 30. uNkulunkulu wathi thalalisela tikhathi tekungadi kwabantu, kepha ke manje sewuyala abantu bonke etindzaweni tonke ukuthi baphenduke, ngobe umisile ilanga lapho ayakwehlulela khona umhlaba wonke ngeliqiniso nelimsulwa ngemuntu munye lamkhethile, ngaye sewuvete isiqiniseko kubantu bonke ngekuthi amvuse kulabafile. Wathi labamuva khuluma ngekuvuka kulabafile, labanye bamhleka bulima, ngobe labanye bathi sitawubuye sibuve na ukhuluma ngalokho. Ngakho Pawula wesuka emkhathini wabo, kepha lamanye madoda, sengifunza verse 34, angichubekele verse 34. Kepha lamanye madoda athi hlanganisa naye akholwa, emkhathini wawo bekukhona na Dionysius labe kalilunga le-Areopagus, nemfati labe nguDamarisi kanye nalabanye. Amen. Hallelujah. Lithi livule nkosibazolalela. Asahamba ke Pawula kulendzawo. Ubona kunalabo uNkulunkulu bane babekiwe kulendzawo yase-Athene. Kodwa ufike ukhanza kunembhalo nikhona abazalwane. Oh hallelujah, makabonge Jesu. Kunelathi lelibhalwe ukuthi kuNkulunkulu longatiwa, ngesilumbi bathi an unknown God. Glory to Jesus Christ. Uthi ke linebantu base-Athene, lo uNkulunkulu lenimkhona ningamadi lenithi uNkulunkulu longatiwa, nguye bamba lo uNkulunkulu mina Pawula lengimshumayela kini. Amen. Nguye ngempela lo uNkulunkulu lophilayo lengimshumayela kini, the unknown God. Lo uNkulunkulu lenithi mina uNkulunkulu longatiwa. Glory to God. Lo uNkulunkulu longatiwa ukuthi ngubani leligama lakhe, but nguye mina lamuhla nginguPawula lengimshumayela kini. Nguye lo uNkulunkulu lengimvetako kini. Mayibonge inkosi. Verse 24 uthi soyamchaza ke manje lo uNkulunkulu ukuthi lo uNkulunkulu ungubani. Nikhona abazalwane, ngoba uNkulunkulu la uhamba naye uthi ngabe uthi umandi ukuthi ungubani. Who is your God? Ungubani uNkulunkulu lohamba naye nathi fika timo dishaye empilweni. Le timo sokuthi umuntu omunye nje ukuthi kule nkinga lokuye ungubani uNkulunkulu. Nguye lo sekugcineni, noma nguye lo semkhathini, noma nguye lo sekuqaleni empilweni yakho, noma ke nguye lo sekuqaleni, nguye lo semkhathini, nguye lo sekugcineni. Uma nje kufika simo empilweni yomzalwane, sisuke esitele kumuntu ngomuntu omunye uthi kule simo lesi awuphendule, sifuna impendulo. Ungubani uNkulunkulu empilweni yakho? Na ushiya ngithi ihlobo ungubani uNkulunkulu? Na kulahleka lo msebenzi, uNkulunkulu ungubani kuwe? Na kuvela indlala, nalungakahle, ungubani uNkulunkulu kuwe? Amen. Nabakwethuka bakunqanda bakwenzelela, bakubukela phansi, bakhuluma kabi, ungubani uNkulunkulu kuwe? Sonke lesimo losicabangayo, noma ngakuhlasela imikhobo nabotikolo shetule emathayileni endlini, uphithitela ebusuku ungalalo hema ubhudza udla egameni lika Jesu, lesimo suke sitokubuda nje. Modimona sowatshile nje tokubuda ukuthi ungubani uNkulunkulu kuwe? Who is God? Suka kathi answer impendulo ukuthi watshele ukuthi ungubani uNkulunkulu. Musho ngegama lika Jesu, musho ebusuku umshebeni ukuthi ungubani. Singabe uthwele usuku omusho ukuthi lo uNkulunkulu phela nguyena bekhona umhlaba kadala. Awu madoda, lo mdzala uthi insuku is the ancient of days. Bekakhona emandulo, uyitsholo kuyelamhla kuyenaphakathi,
phakeme ukhathimla ngobungcwele wenta imangaliso khutha yonke imimoya ibaleke is not a man that he should lie sumuntu ukuthi akacambe manje so uyamusho lo nkulunkulu ngekhathi kuwo oh haleluya ligama lenkosi yakho sibona sifika bazalwane sisuke sitokubuda ukuthi ungubani uNkulunkulu kuwe amen haleluya uma sifundza ke kulo verse 24 yaphendula ke Paulo manje ngoba unesibindi samongcwele amen kuze ukuthi uphendule bazalwane uma tivoti kubida uthina sibindi samongcwele zingamandla uNkulunkulu thina ngomongcwele lithobo lwakhe habe ngekhathi kuwa ugqwaliswe ngaye haleluya ungatonyakatiswa imimoya yesikhathi ungatosheka uhambe nelive ungalingise manje egameni likaJesu lahamba necontainer ukuthi nayitsheka ngalapho yangalapha ume yabo iBhayibheli lithi thina sasanyakatiswa netifundiso temphana ligama lenkosi yakho siqhutshwa imoya njengemakakazi but sesimile eqinisweni laNkulunkulu glory to God verse 24 oh hallelujah lo nkulunkulu lo wenda yonke indalo yomkhathi uNkulunkulu wezulu nemhlaba akahlali emathempelini nakhiwe ngentandathe yomuntu nikhona bazalwane hallelujah lo nkulunkulu lesimkhontayo lo wenda indalo yomkhathi uNkulunkulu wezulu nemhlaba yaba mnanzi lephendula uNkulunkulu wana wezulu phindze abe uNkulunkulu wana wemhlaba sinje uNkulunkulu wasemhlabeni kuphela haleluya but uNkulunkulu wezulu phindze kube uNkulunkulu wemhlaba uthi ke lo nkulunkulu akahlali emathempelini noma ke egameni likaJesu asemphindze uthi lo nkulunkulu lo wenda yonke indalo yomkhathi uNkulunkulu wezulu nemhlaba akahlali emathempelini lakhiwe ngentandla tebantu nikhona bazalwane uNkulunkulu lesimkhonta akekho ama-church buildings nikhona bazalwane akekho etakhiweni telisonto akahlali khona haleluya but uhlala ngekhathi kithi siyavana hlobo tami lo nkulunkulu lesimkhonta akahlali la kule church building ukuthi udzinga yena lesakhiwo bese ke soyahlala lokusho ukuthi nangiphila Monday to Saturday ngiphila sinome kanjalo kumele kuyobona lo nkulunkulu lo sesontweni ngihambe ngikhokhoma sengihamba kancane sengihlonipha ngoba sengiyakulo nkulunkulu nikhona bazalwane akahlali esontweni akahlali ethempelini glory to God but lo nkulunkulu lesimkhontayo uhlala ngekhathi kithi ligama lenkosi alibongwe haleluya bangabonge uNkulunkulu amen lomunye bathi wawathandelanga uyathi ngangukhulumisa kabi ngangiyawethuka but ngeke ngiwethuke ngani ngoba lamhla ngisonto ngiyesontweni oh haleluya lamhla ngisonto kuyaphi ngiyesontweni ngeke ngikwende lutho but itawukwenza ngisonto ngibona kahle ngoba lo muntu wathi wekuthi lo nkulunkulu uhlala ethempelini kanti lo nkulunkulu Monday to Sunday Monday to Monday ulake khathi kithi oh haleluya bazalwane kule lockdown isihlele emakhaya lo nkulunkulu akamele size siye ethempelini lakhe kungona manifest atibonakalisa but lo nkulunkulu ulake khathi kithi sisekhaya ulake khathi kithi sisemsebentini ulake khathi kithi sisesontweni ulake khathi kithi sisesikolweni ulake khathi kithi sisemfuleni sisedolobheni sekhumbini sebhasini sihamba siyokhema emfuleni siyempomini siyothoda siyedamu sikhulisa inkomo ulake khathi kithi haleluya nikhona bazalwane sibhizi ngemsebenzi yethu siphishaneka ukhona yena ulake khathi akahlali ethempelini akahlali esontweni akamele sakhiwe lo nkulunkulu simkhonda kulo lo mzamane lona lo wathi kube akusilo lisonto ngangiwenta kabi washoda ngesambulo samongcele washoda ngelivi ligama lenkosi sakho uma ugijima uye encwadzini yabaseKorinte beqala chapter 6 1 Corinthians chapter 6 ufunza khona verse 9 to verse 10
adathi yini ukuthi labakalungi abayikulidla lifa lembuso waNkulunkulu ningayengeke tingwadla lalabakhonda lithixo netiphingi lalabaduna labalala nabo nemasela lalababukhala netidzaba lalabethukako netigebengu bangeke balidle lifa lembuso waNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu akahlali ethempelini. uNkulunkulu akahlali esakhiweni ngoba thina sithempeli laMongcwele uhlala ngaphansi kithi. Nikhona abazalwane. Ligama lenkosi yakho. uNkulunkulu uhlala kuphi na? Uhlala ngekhansi kithi njengebantwana bakhe. Bahlala ethempelini abahlala esakhiweni but ula ngekhansi kithi. Ligama lenkosi yakho. Uma ufunda livule lenkosi encwadini yesambulo sahluko sesithathu ngegama lika Jesu. Hebrews chapter 3, glory to God, verse 6. Hebrews chapter 3 verse 6 uthi kodwa Kristu wethembeka njengendvodzana endlini yaNkulunkulu. Bambake manje. Kodwa Kristu wethembeka njengendvodzana endlini yaNkulunkulu. Thineke siyindlu yaNkulunkulu nasibambelele ngesibinzi ethembeni lethu kuze kube kusekupheleni. Hallelujah. Siyini abazalwane? Siyindlu yabani? yaNkulunkulu. Akudingi uze uyobamba imvo kaMongcwele ukuthi uye endlini ethempelini leyakhiwe noma uye ethendeni. But thina siyindlu. Hallelujah. Sisaphila sayemfuleni siyindlu yaNkulunkulu. Siye esitolo siyindlu hamba lendlu yaNkulunkulu. The temple sisakhiwo thina eqobolweni siyindlu yaNkulunkulu. Nikhona abazalwane basakwatisa umzalwane bakhuba baba indlela lephendula ngayo usuke kuphendula lendlu yaNkulunkulu. Kusho ukuthi kuphendula ngelulwimi lwalamuhla kuphendula the church. Amen. Hallelujah. Uphendula lendlu yaNkulunkulu. Tete kanti into tingahambi kahle empilweni indlela lo reacta ngayo lo wenta ngayo usuke kwenta indlu. Because it's the church. You are the church. La ukhona khona uyindlu yaNkulunkulu. Awudzingi ukuthi uye esakhiweni esivalekile sesakhiwe ngenyama ngetintini noma ngeludzaka noma ngemanje. But wena inhlobo lakho uyindlu yaNkulunkulu. Ngakho kubhekile ukuthi uphathe yakwelifi laNkulunkulu la ukhona khona ngoba uyindlu yaNkulunkulu. Makabonga Jesu. Chubeke ngicela verse 24 singale ku Acts chapter 17. Ngicela verse 24 angichubeke verse 25. Futhi akadzingi nalutho lolungumsebenzi webantu labangamnika lona. So luchaza uNkulunkulu la Paul khona abazalwane. Uyamchaza ukuthi ungubani. Ngoba nasifika lento thina kufa ukuthi khuluma manje ungubani uNkulunkulu. Sesive silalele. Moya wonke umnyama ufuna kufa ukuthi ungubani. Khulume wena. Sakhulunyela umfundisi awukhulunyela kusona awukhulunyela libandla. But sekhuluma wena lekhaya lakho. Kivuka letintfo lemsebenzini la usebenza khona. Bakujikela lemendweni la wenze khona. Mama kakho akujikela baba kakho. Lo shade naye akujikela but letintfo setibuda manje ukuthi umbani uNkulunkulu kuwe. Hayi kubantu basesontweni but kuwe umbani. Who is God? Glory to Jesus. Yakhuluma ngePaula uthi lo uNkulunkulu uyangimangalisa abazalwane futhi akadzingi nalutho lolungumsebenzi webantu labangamnika lona ngoba yena nguyena oniketa impilo nokuphefumula labo bonke kubantu bonke. Hey bazalwane lo uNkulunkulu esemkhodayo uniketa impilo anikete ukuphefumula. Moya lesuphefumula Mongcwele simthola kuye bazalwane. No matter ngaba ne-equipment lengakanani but simthola kuye free of charge. Lo uNkulunkulu mkhulu phela lona inkosi yebonga mahala free of charge siyaphefumula simthola kuye egameni lika Jesu. Hallelujah. Ungibusisana kathi
futhi akadzili lalutho lolungumsebenzi webantu labangamnika lona yebazalwane lokudinga ukuthi sikubambe ihlobo dami akadzili lutho uNkulunkulu lolungumsebenzi yethu lesingamnika lona. God is more than 100%. Phelela yedwa nakho konke iBhayibheli lithi umnini amandla wonke. Amen. Akadzili lutho kithi nikhona abazalwane nikhona kami egameni lika Jesu kude lakudingako kithi. Hallelujah. Ngoba yena wenda konke lokhona egameni lika Jesu. Kude futhi akadzini nalutho lokumsebenzi webantu labangamnika lona. Kude uNkulunkulu lakudingako abazalwane lokumsebenzi wethu lesingamnika kona. Hallelujah. Uyabona nje nangabe mina ngingathi ngifuna kulaya ngingasathandazi uNkulunkulu ngeke swele. Amen. Uma ungathi ngifuna kulaya ngingasawukhokhi kweshukumu kwami ngawukhokha umnikelo wami ungambakala ukuthi livangeli likagijima kakhulu kunakuqala ngoba lo Nkulunkulu akasweli lutho kude lakudingako lokungumsebenzi yetandla tethu. Amen. Kude lakudingako bazalwane uphelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Phelele lo Nkulunkulu ungiko konke. Hallelujah. Mina nje umakhokha umnikelo wami khokha kweshukumu kwami ngikhokha amandla ami ngemsebenzi kaNkulunkulu ngentalifi. Hayi ukuthi ngisida uNkulunkulu. uNkulunkulu uphelele is a complete God. Glory to Jesus. Manje ngikhokha kweshumi ngisuke nje wena umsebenzi wamalakhi chapter 3 verse 10 up to 12 lokuthi aseningilile egameni lika Jesu ngweshumi nemnikelo ubona ukuthi ngeke ngivulele iminyango yasezulwini mina ngenda live ukuthi Nkosi angifuni kushayela empilweni. I don't want to be broke. Ngakho ngisengenda lelive lakho ukuthi nje wena evini lakho egameni lika Jesu aseningilile ubona ukuthi ngeke ngithule tibusiso mina ngisuke ngiyolanza kubusotana hayi ukuthi ngisida uNkulunkulu. God is complete. Akathini lutho lwami ngihlala nemathayithi ami ngihlale nomnikelo wami but God is on the throne uhlele esihlalo nemsebenzi wakho kawugijima ngemlilo angekho emathayithi ami ungekho umnikelo wami ungekho kweshukumu kwami ngoba akathini lutho lolwakhiwe lolungumsebenzi wentandla yomuntu. Akathini umnikelo wami lengusebenza abusuku nemini ngingalali ngiwakha but yena uphelele. Hallelujah. Mina nje nangendawo ngiswelele umsebenzi wakhe. Hallelujah. Ngoba uqinisile phela uNkulunkulu uyakhuluma uNumbers chapter 23 verse 19 uthi God is not a man that he should lie. uNkulunkulu akasiyo umuntu uthi angacambe manga. Akasiyo futhi nendodzana yemuntu ukuthi akaguquka atiphikise kuloko lakushinto. Ashintshe ingcondo lesileswada ngeke ayishintshe ingcondo. Lakushinto kungiko nakathi kumalakhi awungilini ngibona ukuthi ngeke ngivule iminyango ngithule tibusiso nize nibe betindzawo yekutibeka so that's an overflow. Glory to God. Mina nangiletha kweshumi nemnikelo ngena i-overflow la empilweni yami ngakhela nesitulwane sami nesitawu ukuthi angifuni siphuye angifuni sihlupheke sibe betimali sihlale sibroke. I'm doing the word but angisiti uNkulunkulu bambe lo. Hallelujah. Kule lockdown nje kunalabanye labafaka imali mobile money wami nangibashayela bathi kweshumi ngithi cha phela hlobo dami kweshuma kudikini but kweshumi kuya endlini yenkosi phinze ngireverse le mali ngijikise ngiyoyifaka mobile money wasebandleni hayi wami mina ungangipha mina but not kweshumi wasebandleni nikhona abazalwane why ngijikise le mali ngiyayidinga but the problem ukuthi angifuni isicalekiso siwele emndenini wami angifuni isicalekiso siwele kimi nikhona abazalwane ngekudla imali yaJehova. Amen. So kweshumi kwaJehova kuyokwabiwa ngendlela yakhona endlini yenkosi akusiko kwami nikhona abazalwane. Oh hallelujah. So uma whatever lekwentako endlini yenkosi uyachaza ke Paul la uthi kude la
ngidzinga uNkulunkulu lokungumsebenzi yetanda debana futhi nangithanza ngakuholda imisebenzi yami uyibambe ngithi ngisafuna uNkulunkulu utawuchubeka operating ngoba kude ngidzinga lokungumsebenzi yetanda demuntu is a complete God. Glory to Jesus. Hey, uyamchaza Paul lapha madoda umchaza uve ujabula lekhathi ukuthi leyo ndodza lo mKristu apostoli wami wayichaza lengosi. Hallelujah. Verse 26. Wenda tongetive ngamuntu munye ukuthi ndihlale ebusweni bonke bemhlaba. Wemisa tikhathi tephakama netekwehla. Kwato kanye nemikhawulo lapho kufanele igcine khona. What are handcuts? Lesiphila kuthi. Amen. Uma singakhala namhla sisikunjani akusinjani kumele lokusubethe kumele singakwenzi lokho but watakhaya nalekhathi lethu bekathi kahle ukuthi kulekhathi lethu toba kanje kanje wabese lesokubekela umkhawulo la kufanele igcine khona. So he is the alpha and omega. Uyacabanga wakha nemkhawulo ukuthi kuyawugcina la. God knows. Uyathi kuNkulunkulu. Amen. Azengijime ngeverse 30. uNkulunkulu wathi thalalisela tikhathi tekungadi kwebantu. Kepha ke manje sewuyala abantu bonke etindzaweni tonke ukuthi baphendvuke. Nikhona bazalwane. uNkulunkulu lo wathi thalalisela letikhathi tekungadi. But manje kusukela manje kunesikhathi lesiphila kuso thina. So uyayala abantu bonke endzaweni tonke ukuthi labantu laba abaphendvuke. Phendvuka bazona ukuguquka. Hallelujah. Shothi uthatha le direction nangabe bengiqonze ngqo esolweni ngisidla bamba bathi kuyaphendvuka manje ngithatha kungcwele. Ngisuke esonweni ngiphila bungcwele angibi semkhathini futhi ngiyabona le phindze ngiyabona le ngoba nangiphendukile nikhona bazalwane ngabuka le angikuboni noma ngemuva ngoba sengiphendukile. So uNkulunkulu wathalasela tikhathi tekungadi but manje soyala ukuthi abantu bonke emhlabeni wonke etindzaweni tonke baphenduke. Bele njalo baphenduke. Oh, glory to God. Baphenduke. Baphendukelana abantu laba. Yini bangaphila impilo labayithandayo badle lesono bakhululeke ba-enjoy badle ubushababo nebushaba bobadle. Yini bangayekelwa nabadzala badle ubudzala babo nebudzala babo badle. Yini kufuneka ukuthi baphenduke. Verse 31. Ngoba umisile ilanga lapho ayawubehlulela khona umhlaba wonke ngeliqiniso lelimsulwa ngemuntu munye lamkhethile ngaye sewuvete isiqiniseko kubantu bonke ukuthi amvuse kulabafile. Unendaba letaba bazalwane. The judgment day. Langa lekwehlulelwa. Lakho nesihlalweni sebukhosi awuyukuma lisonto lami. Akuyukuma umfundisi wami. Makwa kami utabangekho. Kawufanana nekufa ngoba noma ngabe naba ngemaphahla bathi ungena wetfana boxini. Amen. Noma bangathi akalungu nomunye but le boxini vela munye one. Ngoba umfati nendoda bebathandzana baze babuthana phansi bathi thune ngena munye. Noma bangafaka kanye bathi lo bani nakakhe lithuna ulabena kakhe lithuna bena kakhe libhokisa bena kakhe. So ke unelanga lekwehlulelwa lapho lomuntu ayoba yedwa. Athi landzela bonke lakwendima sesemhlabeni. Amen. Endakwehlulelwa ngemabandla ukuthi manje sekungena libandla lelithile. Yalo sekulandzela libandla no. It's an individual assignment. Yaba umsebenzi wemuntu ngamunye. Njengala manje lapho emarizansi kuba ngamarizansi amuntu yedwa kusho ukuthi nawo abo bonke bathi kuba akhe yedwa uba impumela yakhe.
lithi ke livule Nkosi egameni lika Jesu. Verse 31. Ngobe umisile ilanga lapho ayowehlulela khona umhlaba wonke. Lo mhlaba uyawehlulela ngani? Neliqiniso lelimsulwa. Iqiniso lingibani? Lingumuntu namkhethile. Khethe bani ke Nkulunkulu? Khethe Jesu emhlabeni. Jesus Christ is the chosen king. Uzinto uphendula abantu. Uzinto sida bazalwane isilamulele. Amen. Hallelujah. Uthi ke lo verse 31. Ngaye sawuvete siqiniseko kubantu bonke ngekuthi amvuse kunabafile. Futhi ke lokuvuka kwaJesu Kristu emathuneni kusiqiniseko bazalwane, it's a guarantee yokuthi vele abantu batawuhlulelwa, vele siyawuhlulelwa ngalenye ilanga. It's a guarantee. Ngakho ke sawuvete siqiniseko kubantu bonke labakhona sekuthi ngekuthi amvuse kulabafile. So lokumvusa kwakhe kulabafile bazalwane uyigarantii ithi usiqiniseko sekuthi uyetha. Usiqiniseko egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sekuthi sitawuhlulelwa lelinye ilanga. Awusihloko bonke lomandawo noma kuhle noma kubi uthatha ilanza sayiwe emahlulelweni. Amen. Hallelujah. Khumbule ukuthi uNkulunkulu uhlala ngekhathi kithi. God dwells in us. Noma kasikuphi bazalwane uyasibuka uyasibona egameni lika Jesu. Noma kusebusuku noma kusemini uyasibuka uyasibona. Konke kuyarekhodwa emazwini. There is a video echubekako impilo tethu. Amen. Hallelujah. Ngicela ukuthatha verse leqina. Mahebheru sahluko saka 9 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hebrews chapter 9 ngicela kufunda khona verse 27 na verse 28. Hebrews chapter 9 verse 27 and verse 28. Bantu bamiselwe ukuthi bafe kanye bese kuthi emva kwaloko bayehlulelwa. Verse 28. Kanjalo ke na Kristu asatinikele kanye kwetfana tonota labanyenti. Uyawubonakala ngokwesibili asangeseteli sono. Kodwa asatele uyawusinzisa labo labahlala bamlinzele. Futhi nakabuya bazalwane utabangabuyeli ke manje kutohlenganive esonweni ngoba lokufa kwakhe wetela kutohlenganive esonweni. But nasabuya ke manje utaba satele labo labahlala bamlinzele. Amen. Uma umyeni afika etinkombeni etilishumi bekangedeli kutogcwalisa ngemafutha ubambe lokho. But besatele kutowulanza lento letigcwele emafutha because the time yokugcwalisa kubane ngemafutha bese sishayile. Sikhathi sekuyothenga amafutha agcwale dibaneni ngiso lesiphila kuso nje bazothi sekugijima uhlahlathele uyothenga amafutha wagcwalisa esibaneni sakho. Sikhathi sekugijima lesi ulahle solo ulahle konke ngqola phile impilo ekumesaba uNkulunkulu ugcwalise ngemandla ugcwalise nelivi ugcwalise ne-fasting ugcwalise nemthandazo ugcwalise ngokungcwele uphile impilo ekumesaba uNkulunkulu. Wethembeke njengendlu yakho ngoba uyindlu wena. Wethembeke ungamele ithempeli ungamele isonto but wethembeke uwedwa. Glory to God. Ngicela kuthandaze egameni likaJesu. uNkulunkulu uhlala ngekhathi kithi bazalwane. Hleli lathi isihloko sakho. Ngekhathi kuwe. That's why unawo amandla yokulapha sifo sakho. Unawo amandla okukhulula egameni likaJesu. Unawo amandla okwenela igrace akwenela umusa njengamafiboshethi. Unawo amandla okuvusa la ufe khona esimeni sakho because uhlala ngekhathi kithi. He dwells in us. Noma lithemba selilahlekile empilweni
bantu uhlala ngekhathi kuwe noma tintfo tikahambi kahle lahlekelwe kumsebenzi tintfo tihlangana nje tongo babathe uyala but uNkulunkulu uhlala ngekhathi kuwe. He dwells in us. Amen. Hallelujah. Sithandaza Sihlobo sami. Sithandaza nawe egameni likaJesu. Sithandaza nawe. Uyinkosi yamakhosi, umdali omhlaba, zonke izizwe zibabaza wena. Angithandaza nawe Sihlobo. Uyinkosi kaJesu yamakhosi, umdali wezulu nemhlaba. Donke divele likhona lidumisa kakhulu bakhe. Thank you Jesus. Donke divele likhona bazalwane dibabata yena. Hallelujah. Bakho uyinkosi yamakhosi, umdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza wena. Oh, glory to God. Angithandaza bazalwane becala. Ngicela ukuthandaza nomuntu ofuna ukuphenduka. uNkulunkulu wathanda phela bazokukhathi temphakathi. Wonke umuntu useyazi kwenzalo manje. Yingo akasayala ukuthi bantu bonke abaphenduke nyalo. Bonke labakhona bangasindiswa abaphenduke nyalo. Ngicela ukuthandaza nomuntu mhlawumbe lo balele ithuba lelimnanzi lokulalela leshumayela. Uyinhlanhla kuva leshumayela. Egameni likaJesu. Lofuna ukuphenduka. Hallelujah. Mhlawumbe uyilalela uwethwana, mhlawumbe uyilalela ibanengi, but nalithuba lakho lephenduka. Thathe Jesu. Phambi kwasandla sakho Sihlobo la ukhona khona. Lo akusukuhlazisa nokuveta kabi, kodwa kwethwalisana nawe, usinzise nawe. Hamba ekhaya, phila impilo yemesaba uNkulunkulu. Egameni likaJesu. Ngicela ukuthandaza. Babe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, nakumphana khonkosi uthi letha kuwe. Ulahla sono, ulahla konke lokumchizentela. Phendukela kuwe ukuthinte wena evini lakho. Wathi thalalisela tikhathi temkwanti. Kodwa nyalo soyiya nabantu etindzaweni tonke ukuthi baphenduke. Nasi lesihlobo Nkosi sakho siyaphenduka namuhla. Thatha isinqumo lesisha, thatha impilo lensha. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, methwale kuNkosi, mvikele emontshweni yonke imimoya leyalukako, yonke imimoya yabo namlambo botikoloshi, yonke imimoya yamabutho lathunyelwe, yonke imimoya lemvimba ukuthi akaphumelele empilweni. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, I break loose onke amandla emkhathi lavimba insinziso nasempilweni yakhe. In the name of Jesus, nekufa nokunekhathi nekugula nako konke nokunekhathi komhlanyelo kuyasha ngemlilo waNkulunkulu, ngoba wena Nkosi ngumlilo noqothula. Siyabonga ngeNkosi Jesu, udumo lonke Nkosi alumile kuwe. Igama lakhe selibhalisiwe encwadini yephila. Manje sowusinzisiwe, sowuphendukile, sowujonele ibutho lasezulwini ngegama likaJesu. Amen. Congratulations Sihlobo sami. Thatha impilo lensha le, ungesabi. Egameni likaJesu mawushiya inombolo yami egcineni la singathi ngizala khona uma ufuna ukuqhubeka nempilo yekholwa, ufuna ukuqhubeka nalo hambo kaJesu. Egameni likaJesu uphelele ekhaya phela, uphelele endleleni, uphelele ekhaya emazulwini. Kanze two wetingo mele ngafike kufa noma buye Jesu akanzela ibandla. Kokubili akukhaze uposition right. God bless you. Sengithanda nalihlobo nalo lebazona igama likaJesu. Mhlawumbe uyagulelwa noma ngokuthi kanje umthandazo la ukhona khona. Usathandaza nawe livini thina sethwalisane imithwalo ngegama likaJesu. Phambi kwasandla sakho la ukhona khona. Ngicela ukuthandaza nawe, uyagulelwa uthi kanje umthandazo empilweni yakho. In the name of Jesus. Simontswele siyabonga babe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, na umntwana wakho ngosuphakamise sandla, wena uhlola inhliziyo.
babe it's a sign of surrender uPaul utithoba lokunikela uPaul ukuthi sekhona konke but ngethembe Jesu. It's a sign of surrender. Siyabonga ngosibethwane uyagula emtimbeni wakhe uyagula emoyeni wakhe ugulelwa sihlobo Nkosi ngegama lika Jesu. Mandla akho amehle njengalokho ehlela Dorcas afile ngegama lika Jesu, njengalokho ehlela Lazarus asana 4 days asalunga but kwavuka impilo kuye. Siyathandaza ke mphe impilo namhla ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Sihlobo sakhe siphe impilo ngegama lika Jesu. Umngane wakhe mphe impilo lapho nakhona Nkosi lapha lele khona lencasini ulele embhedeni usesibhedlela usekhaya ugula uhamba nabo methwale ngegama lika Jesu. Moya yonke ngiyayikhunda ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Umuntu wena siyathandaza lamuhla uthola impilo nesha uyakhululeka ngegama lika Jesu. Nakumva lapho Nkosi ufuna umsebenzi egameni lika Jesu Kristu waseNazareth uyasebenza Nkosi kodwa akatibone empilweni ukuthi ubhekaphi methwale Nkosi awufake lokhu ihlobo lwemimoya ngegama lika Jesu loluvimba impumelelo yakhe lamuhla uyareleaswa ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Umuntu uyafuna ukukhonza but ukhanza ngesono sonke isikhathi lathi bisela ngokukhonza ukhanza sangena esonweni lamuhla moya lonke ekhathi kuye uyawubreaka ngegama lika Jesu out in the name of Jesus Christ out ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu. Mlilo lokhothulako mlilo kaNkulunkulu wehlelethi kwakhe Nkosi ukhulumile kahle evini lakho moya ngcwele ngegama lika Jesu. Numbers chapter 23 verse 19 siya umuntu ukuthi ungacambe mama siya ingodzana ukuthi ungaphikisa uloko lokushido ugucula ingcondo yakho. Siyathandaza lekonto lemethwala egameni lika Jesu Kristu waseNazareth asehlaseni ukafuna umsebenzi asehlaseni ukafuna uqala ibhizinisi moya ngcwele ehla enyuka ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth afuna Nkosi wena inthando yakho uNkulunkulu wethu ngcwele methwale ke moya ngcwele ngegama lika Jesu mende lomusa mhlawumbe uhlasela ngamaphupho lamabe ebusuku namhla ngiyawabreaka moya wamaphupho lamabe ngegama lika Jesu yasha in the name of Jesus Christ ngegama lika Jesu. Khulule Nkosi emaphusheni lamabi ebusuku Nkosi la athekeka kona eveni lamomoya methwale Nkosi ebusuku methwale emini mbiyele uNkulunkulu wethu lona Musa ludumo lonke Nkosi kumeli wakho lokhu wrong system yakhe lamhla ngikhuluma i-order in the name of Jesus Christ. Babe siyabonga nayo imindeni Nkosi icabene ehlukene ngegama lika Jesu. I pray for reconciliation, I pray for unity ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Nathi yaThanzania Nkosi babe nabake baxabene Nkosi abakhulumisane kule lakhaya ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Ngibisa i-order ngegama lika Jesu. Moya letha i-divorce, moya letha ukuhlukana, moya letha iphithiphithi emakhaya out ngegama lika Jesu. Niyaphuma niyaphela ekhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Umuntu siyathandaza dumo lonke Nkosi kumeli wakho sethwale ngamunye uvukele kwaKristu la akhona Nkosi egameni lika Jesu. Siphe isibindi Nkosi ususe kwesaba ususe ngabata lithi baba kodwa ufake kholwa egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Sesifike ekugcineni wenkonzo yethu yanamuhla. Siyabonga uNkulunkulu. Ngicela kushaya kunombolo mhlawumbe nawathi ngashaya wangithola 76137621 angiphindze 76137621 noma ke la ufuna kushaya Swazi mobile utawushintsha nje no 6 kuphela ufaka 9 bese bang 79137621 egameni lika Jesu. WhatsApp ungashaya ama-SMS sitoxoxa kanye Inkosi ibusise ngegama lika Jesu Kristu. God bless you. Amen.